lo que van a hacer es que van a empezar del lado de, ¿cómo te llamas? Eliana. Va a empezar a rodar así. Encima de nosotros. Encima, así. Hasta el final se acuesta a la par de Vivian y continúa Gigi. Y así van rodando hasta llegar a las piernas. Tiene que pegarse uno a la otra. ¿Están listas? Mira, no, cuando tú ruedas no hagas así. Porque vas a poner el codo, haz así. Así. Con los brazos estirados. ¿Ok? A ver, Eliana, rueda, rueda. A ver, Gigi, ¿tú sigues? ¿Tú sigues? Eso, pero con más ganas. Síguele, síguele, Laura. Síguele, síguele. Eso, acuéstate a la par, rápido, rápido. No, pegada, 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 pegada. Dale, pégate, pégate, Gigi. Pégate, pégate. Pégate, eso. Pégate, Laura. Tienes que estar bien pegada. Sigue, sigue. Muy bien. Ándale, Isabela. Mate manos arriba, manos arriba. Manos arriba o le vas a dar el codazo. Manos arriba. Vamos, chicas. Oh, aquí ustedes son amables. Dale, Isabel, pégate, pégate. Pégate. Mira, mira esos boys, mira. Sus escudos, sus caras. Eso, chicas, van bien. Van bien, chicas. Muy bien. Falta un poquito, ya van a la mitad. Falta un poquito a las tiendas. Síguele, síguele. Eso, Eliana. Síguele, pégale, Vamos, pégale. Gigi, vaya. Para abajo, siguen, siguen. Eso, vamos. Casi llegan. Casi llegan. ¡Ay, muy bien, Gigi! ¡Qué rápido! Vamos, Laura, manos arriba. Manos arriba para eso, para no... Muy bien. Bravo. Júntate, júntate. Júntate, júntate. Vivian, a ver si están listas las Ajá. Síguele, síguele. Falta un poquito. Van bien, van bien. Casi llegamos al tronco, casi llegamos. Van bien. Gigi, Gigi, dale, dale. Vaya. Muy bien, ya es la última, una vez más, vamos. Bien. Ay, cómo se quedan las niñas. Casi terminan. Con una última tocas el tronco. Vamos, rápido, rápido. Vamos, Rocío. Cintia, vamos. Casi tocas el tronco, casi tocas el tronco. Falta Péguense. toca el tronco, ya llegaron. Péguense, péguense. Gigi, dale. Eso. Vamos, vamos, ya tocan el tronco. Una persona más y ya tocan. Cuidado, ya estuvo. Un aplauso.